ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแนวคิดโลกใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าภาพชัดเสียงชัดไหมครับผมเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับโอ้สวัสดีครับผมคุณวุฒิแล้วก็คุณกฤษณานะครับผมสวัสดีครับผมคุณกฤษณาและคุณวุฒินะครับภาพชัดไหมครับเสียงชัดไหมครับทักทายหน่อยครับก็โลกเราทุกวันนี้นะครับผมมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมมันถึงเวลาที่พวกคุณจะไม่ได้ก็ต้องมาเล่นขายของกันอีกต่อไปแล้วนะครับผมก็มีหน้าที่มาเกริ่นปฐมบทไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ยุคหน้านะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม โอเคครับผมเริ่มเลยนะครับผมก็ผมจะให้ดูคลิปนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ดูคลิปนะครับAt another location. The theater of war rotates, but it never goes. Let's start with the context of current world events. We live in a world of perpetual warfare and crime and corruption. A war ends in one location and it begins in another location. The theater of war rotates, but it never goes away. Protest after protest, we never stop the wars. They continue to go perpetually. It seems that we need a different approach in dealing with the problem of perpetual warfare. How does the Venus Project approach this? If you really wish to bring an end to war, poverty, hunger, and most crimes, what we have to do eventually through education is to clear all of the earth's resources as the common heritage of all the world's people. That would be number one. If that is attained, then we can do away with all the artificial boundaries that separate people. Before the states had joined together into one nation, there were territorial disputes at all the borders. There were militias. But once the states had joined together, the militias disappeared. There was no need for it. The same process can be applied to all the sovereign nations of the world. ก็ฟังไปด้วยกันนะครับผม To a participatory democracy whereby all the resources are shared by all the world's people. I see that as the only means. Transitionally, if you substitute any other system, we'll have built-in antagonisms. So this is what we have to strive toward. I don't say this can be accomplished in one swoop. It's a slow process of education. We hope to make สวัสดีครับคุณณปภาชูศรีชูศิลป์นะครับผมสวัสดีครับก็ลองดูสารคดีนะครับผมคุณณปภานะครับผมประมาณ20 กว่านาทีนะครับผม Why do you propose such a radical change? Well, I would like to see an end to war, poverty, unnecessary human suffering. And I can't see it
within a monetary-based system where the richest nations control most of the world's resources. I cannot see that happening. I see constant repeat of the same series of events: war, poverty, recession, again, boom, bust, and war again. I see no end to that cycle of events unless we declare the earth as common heritage. I hear discussions of a new paradigm in economic systems. What, and you're proposing such a change in a resource-based economy. What is a resource-based economy? And how does that compare with a monetary-based economy? In a monetary-based economy, we use money as a medium of exchange. Now, money doesn't represent our capacity to produce. It just represents a method designed hundreds of years ago and established within the system. In the monetary-based system, it's wealth, property, and power. And that's the main directive. Now, today we say, how much will it cost? That is really the question. The real question is, do we have the resources to build that kind of project? Yes, we do. Do we have the money? No, we don't. We don't have enough money to wipe out the slums and build housing all over America and schools. Even if you taxed everybody, doubled it, we don't have enough money. But we have more than enough resources available to build anything we want to build. If you have difficulty with that, consider this. Suppose all the money in the world disappeared tomorrow morning. As long as there are farms, water, building materials, we can build anything we want to build. It isn't money that people need. It's access to resources. In other words, it was necessary 100 years ago to use a monetary system for the distribution of products. Today, we have the technology to make those things available. What are we chiseling off each other for? Exactly what is a resource-based economy? A resource-based economic system does not use money, barter, trade, or any of the older systems that were prevalent. It's based on designing a culture that fits in with the carrying capacity of the world's resources. Anything else other than that will not work. It's like sending people to the moon without water and without food, operating on the assumption that the moon will provide. It has to be based, all science and technology must be based upon resources. And without resources, whatever planning you do, if you don't have the resources, is invalidated. So the resources must coincide with the industrial potential. How does the resource-oriented economic system, which the Venus Project promotes, how does that offer a different approach to our society? It would change the basic outlook of people. There would be no such thing as unemployment, no such thing as war, no police, no prisons, no banks, no money, but people would have access to new housing, education, health care, and all of the things we don't have access today without putting out a great deal of money. So when you say no money, no banks, you mean that there will be no debt, no credit, no barter, no form of monetary exchange By any individual or group. And no inventions would be owned by corporations. They'd be in the public domain. So you can't make money on new cancer treatment. You can't make money on anything that should be in the public domain. And we think everything should be in the public domain. So I see how that relates to สวัสดีครับผม effectiveness ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ดูสารคดีไปก่อนนะครับผม ก็ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเปิดสารคดีให้คุณดูนะครับผมยุคนี้เป็นยุคแห่งการสื่อสารนะครับผมสวัสดีคุณยูโทเปียนะครับผมสวัสดีครับคุณยูโทเปียครับ recycling huge problem with waste non-recyclable waste without the profit motive we have no reason not to develop eco-friendly products. Yes, this is so.
the decadence, the moral decay of the pool of people that we choose our political leaders from. We don't choose it. Mostly the establishment does the choosing. And so we would eliminate, we would step away from the constraints of capitalism in a resource-based economy. Yes. Nothing less will do. There's no compromise middle way. Until you have common heritage, you're going to have all the same kind of problems, more or less. So modified or enlightened capitalism will reduce the problems only minimally. So in a resource-based economic system, you're saying that territorial strife would be diminished. Gone. There's no basis for it. And to protect your property, you have military and police. Since you don't own anything in the future, you live in your ideal house, you drive very well-designed cars, and when you get out of that car, it goes to service automatically, it's maintained. You don't want to own anything. What you really want is access to things when you want it without waiting in line. And that's what I'm talking about. I'm talking about making things available to people. You don't want to own your golf clubs. You want them there when you want them. When you go to the golf course, you want to be able to select whatever club you like, whatever you like to work with. That's what you really want. When you go down to the yacht basin, you want to get in a cabin cruiser, go out with your family. You don't want to fill out any forms. And somebody tell you, hey, there's 50 people before you. Will turn out more than enough. So that you can always go down, and there's always a car out there for you. โลกใหม่อาจจะเป็นโลกที่ไม่ได้ใช้เงินแล้วนะครับผม At the root of the problem, and can it be fixed? If it can't be fixed, why not? Frankly, within this system, in order to survive, you have to submit to the methods of this system. ไม่ได้วัดกันที่คุณค่าของเงินทองนะครับผม ก็อาจจะวัดกันที่จิตใจนะครับผม In other words, the motivation is not what you would call based on human concern. It's based on the bottom line. The motivation in most industries, the bottom line is profit, not the betterment of humanity. And they would feel, well, that is a byproduct of this system. I don't believe that. It's that the rules of the game were invented so many years ago, they no longer fit the economic circumstances of the times. What we would like to do is update our system so that it fits the new technology. Invite them in, shorten the workday, increase the availability of goods and services to all people throughout the world without any nations taking advantage of any other nation's resource. What does the Venus Project represent? One world working in one direction, the intelligent management of resources and upgrading the standard of living for all the world's people. With แนวคิดโลกใหม่เป็นเช่นนี้นะครับผม and service to everyone. And what about scarcity? Can that be eliminated? Do we have enough resources to satisfy the growing population in the world? Yes, today we have more than enough. And it's incontestably proven. ทรัพยากรเราทุกวันนี้มีมากพอนะครับผมที่จะเลี้ยงคนทั้งโลกนะครับ Our resources are wasteful. We change the design of automobiles every year so that people will buy new cars. We raise the hemline on clothing. We change the spring fashion, the fall fashion, the winter fashion, so you will buy things and constantly involved in purchasing things. In the future, we will design cars to last 10 years or more, so you don't have to service them. So we will engineer, innovate, and make newer things designed not to wear out and break down. What about human nature? I think that environment shapes values and behavior. Genetics, to a certain extent, set the propensity, but they do not give us a value system. Genetics is not responsible for greed, bigotry, racism, prejudice. All that is learned. So if you don't alter the condition that generates that, I don't see a solution. What the Venus Project advocates is the redesign of our culture so that those conditions no longer exist. Who makes the decisions? Instead of formulating a decision as we do today, we will arrive at them. That is, a method similar to that used in engineering, where you put something to test in order to find out or evaluate a particular situation.
Decision-making then in the future will be based upon actual studies on human need, protecting the environment, and manufacturing goods and services with clean technology. Who decides who gets what? You do. You go to the Access Center, look around, and if there are things that you would like to have, you put in a request for them. That's simple. You're talking about, if I read you correctly, you're talking about no money, no credit, no borrowing, no debt, no bartering. Where's the incentive? No war, no territorial disputes, crime reduction by about 90%, the end of นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับผมแนวคิดสร้างโลกใหม่นะครับ economic deprivation or losing your home or illnesses which you cannot afford economically to take care of. All that comes to an end. If that isn't a good enough incentive, I don't know what is. A lot of people are brought up to believe that money is a driving force that generates incentive. It also generates incentive for corruption, embezzlement, taking care of your brother-in-law, unfair practices, racial discrimination. So I'm saying that yes, money does produce incentive, but it also produces all the other factors which are generally left out. I would say the people we remember in history are not the people that made a buck or made lots of money. They are people that have given their lives to benefit the lives of other people without financial gain. Mother Teresa, Christ, Gandhi, Martin Luther King didn't march in the South because there's $2,000 deposited in his account. Did it because this is what he believed. And I would say all the great achievements throughout history did not come from monetary systems. It came because people believed in what they're doing. Advocating a public library doesn't bring money to anybody, but it brings education to everybody that couldn't afford books. So I'm saying the real people that we admire are the people that we build statues to, who did public works not because of monetary incentive. I'm afraid of people that do things for money. I don't feel secure about it. Would the election of people with higher moral content solve the problem? No, because even if you succeeded in electing people of unquestionable moral character, if we ran out of resources, there'd be lying, cheating, stealing, and artificialities. It isn't moral character that we need. It's the intelligent management of the Earth's resources. The real future depends on our ability to solve scarcity problems, overcome those problems through our own creative ingenuity. So how do you envision a transition into this type of system? If you keep bringing in machines and replacing human beings, we call it downsizing today, the majority of people in America and throughout the world will not have the purchasing power to buy goods or services. This will bring an end to the old monetary system. I would see economic collapse as the only system that will bring people around to say that, gee, I see that the people I've elected into political office are not competent enough to get us out of this problem, and they'll be looking for other possible alternatives. This is when the Venus Project comes in. The more people know about it, the more likely that it may be installed. The Venus Project does not say this is what the future will be. All it says is this is what the future can be if we accept the postulates and proposals of the Venus Project. What we need are seminars on problem solving, how to accomplish each successive phase of human development. And that is what the Venus Project has to offer. The methodology of how to achieve a higher standard of living for all the world's people without the creation of uniformity or standardization or subservience to an elite form that manages government. We have no elitism. We have no government. We have no police, no prisons, no armies. There's no need for it in a resource-based
economy. What problems stand in the way of us implementing this type of transition? Traditions, habits, indoctrination, propaganda. We are all propagandized to accept our system as the best system. We are all given stories about the culture, our cultural history, and which has left out the detrimental aspects. All societies tend to support the dominant values of that society. There's no such thing as an objective society. If there were, you couldn't have German scientists making weapons of destruction, American scientists, British scientists, Dutch scientists, French scientists working in serving their government. Real science has no allegiance to government. It only has allegiance to methodology. We're using our finest minds on weapons of destruction and methods of maintaining control and dominance. So this is not a loyalty to the fresco system or loyalty to the Venus Project. I'd be against that. You have loyalty to the earth and all the people that live on it. How do we overcome the fear of losing our jobs to machines? In a money system, it means you can't pay your rent, you can't eat. And you can't buy a car, and you can't buy anything you need. ก็ผมสื่อสารเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับผมก็ทำงานของผมแบบนี้นะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ผมเปิดสารคดีให้ดูนะครับผมสวัสดีคุณน้ำนะครับผม So there is no threat. It's only in a monetary system that machines can threaten your survival. ก็ผมสื่อสารเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับผมผมมีหน้าที่เช่นนี้นะครับผมยุคนี้เป็นยุคในการสื่อสารนะครับผมก็สื่อสารให้ได้เต็มที่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าชอบในสิ่งที่ผมนำเสนอนี้ให้นะครับ But I have trouble imagining a system without some form of government. At a time in the future when computers will replace government, they will arrive at decisions by being interconnected with production, agriculture, transportation, and human need. Therefore, the decisions, instead of being arbitrary, are based upon real physical needs. In such an advanced technological world where automobiles operate themselves and buildings are self-directed and the computer controls just about everything else, what will people do? Well, the options that will be put forth on your video sets and your computers are so many. You can go back to school, study anything you want to study, get into marine sciences, practice any hobby you want to. You are the one that will select how you want to use your time. Based on the projections of the Venus Project, how do you envision the world tomorrow? The appearance of the world of the future will be based upon the newer technologies that evolve. And the shape of the cities will be based upon the kind of environment people would like to live in. And the machines of the future will be based upon energy determinants, that is, the energy available and the kind of energy we can tap into to make more things available to people, not only materially, but spiritually, and also with concern for one another and the ก็ environment. ใครเข้าใหม่ก็ขอให้ดูสารคดียาวๆกันสักครั้งนึงนะครับผม High tech. เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ Technologies installed, and they wonder where do people fit into this? What's that got to do with people? All the bridges and designs and buildings are very interesting, but what about people? Well, all these bridges, all these buildings are designed so that they're self-maintaining, you do not need constant repair, and all of the machines are designed to free people to go back to school, study what you want to study, and do what you want to do, and fulfill the needs that you have that need to be fulfilled, so that you can become what is called an individual, a creative individual, that doesn't need to fall in line with any particular point of view, that we welcome your criticism of the Venus Project. We welcome the participation of everybody.
and the contributions, we have no idea of what the ideal society would be, nor do we entertain such views as utopia. We feel that all systems will constantly change to whatever conditions are necessary to fit the needs of the times. We have no fixed blueprints, so we invite participation and we invite recommended changes, because the history of civilization is the story of change. That's why the Venus Project has no fixed blueprint. Who decides what the future will be? I don't think anyone ought to decide what the future will be, but we ought to decide where it is that we wish to go and what kind of world we wish to live in. And do we have the facilities and the resources to build such a world? The answer to that is yes, we do have the ability and the resources to build such a world. There is no way for you to make it on your own. Either we think globally or we perish individually. When I speak of globalization, I'm not talking about the global concept of corporations running everything on earth, where all human beings would be subject to their wishes. I'm talking about common heritage of all the earth's resources by all the world's people, and therefore all decisions being made would be based upon that which benefits every living being. เห็นครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็แนวคิดสร้างโลกใหม่นะครับผมในสิ่งนี้นะครับผมโลกก็ต้องการผู้จัดการทรัพยากรในโลกนี้นะครับผมแบ่งให้มันเท่าๆกันให้มันเท่ากันทุกคนนะครับผมทางด้านปัจจัย4ปัจจัย5ปัจจัย6ของจำเป็นทุกอย่างนะครับผมมันน่าจะให้คนใดคนหนึ่งที่สามารถจัดการเรื่องทรัพยากรแบ่งให้มันเท่ากันนะครับผมให้ทุกคนมันเท่าเทียมแล้วก็มีได้สิ่งของให้มันเหมือนกันนะครับผมก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับก็โลกทุกวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผมทรัพยากรก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมและธาตุดินน้ำมันอะไรต่างๆก็ลดลงไปเยอะนะครับผมมันเป็นยุคที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางภัยพิบัติและภัยธรรมชาตินะครับผมก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องของธรรมดานะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับด้านภัยพิบัตินะครับผมโอเคนะครับผมก็อัปเดตเกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับผมกับอาจารย์ท่านนี้นะครับผมก็จะเข้าไปอัปเดตข้อมูลนะครับผมก็ติดตามท่านอาจารย์คนนี้นะครับก็โลกทุกวันนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์นะครับผมก็ผมว่าพวกคุณไม่ได้เกิดมาเล่นขายของกันหรอกครับผมมาดูนะครับผมว่ามีเกี่ยวกับภัยพิบัติอะไรบ้างนะครับผมในโลกยุคปัจจุบันนะครับก็จะไลฟ์สดๆเลยนะครับผมของอาจารย์ท่านนี้นะครับผมเกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับผมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโลกเกี่ยวกับระบบการเงินระบบธนาคารของโลกนะครับผมก็จะไลฟ์เข้ามาให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับผมทุกวันนี้คุณเล่นขายของกันมา40-30 ปี50 ปี60 ปี100 ปีแล้วนะครับผมโลกของเรามันไม่น่าจะเล่นขายของกันแล้วนะครับผมมันจะเป็นยุคที่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับผมยุคหน้าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับผมโอเคนะครับผมขอดูภัยพิบัตินะครับดูก่อนนะครับอุกกาบาตตกที่ฐานทัพสหรัฐฐานทัพกรีนแลนด์นะครับผมเพนทากอนสั่ง
เปิดปุ่มสตาร์ทไอพ่นเตรียมยิงขีปนาวุธมากกว่า 20,000 ลูก2,000 ลูกยืนยันว่าอุกกาบาตสถานีนี้จึงสงบนะครับผมเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่อิสราเอลแต่เดือนนี้หากอุกกาบาตตกที่อิสราเอลยิงนิวเคลียร์ไปที่อิหร่านแน่นอนครับผมนี่จะเป็นข่าวสารข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับผมของอาจารย์ท่านนี้นะครับอันนี้ก็พม่านะครับผมน้ำท่วมนะครับผม148,000 ที่อยู่อาศัยนะครับผมหายไปจากนี้เลยครับขอดูนะครับผมก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับผมมันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของผู้คุณเลยนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งนั้นก็คือการที่คุณได้ทำดีนะครับผมสะสมความดีไว้นะครับผมจะเป็นตัวช่วยที่เป็นเกราะป้องกันกำบังตัวให้คุณรอดพ้นจากในยุคนี้นะครับผมพวกคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นขายของหรอกครับผมว่าอย่างนั้นนะครับผมในความคิดผมนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปนะครับอ่านดูนะครับผมก็พยายามอ่านให้ฟังนะครับมีฝุ่นอุกกาบาตจากที่ตกมาในโลกนะครับผมวันละ100 ตันนะครับผมอาจจะมีเชื้อไวรัสพันธุ์ใหม่ๆนะครับผมเข้ามานะครับผมผมก็ตามอาจารย์ท่านนี้อยู่นะครับผมอาจารย์ปียชีพนะครับผมท่านก็จะมาไลฟ์สดบ้างนะครับผมอันนี้ก็5,000 หมู่บ้านตั้งอยู่บนรอยเลื่อนนะครับผมก็อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมในชีวิตของคนเรานะครับผมแต่สิ่งนั้นคุณก็คือการสะสมความดีไว้นะครับผมตายไปเงินทองเอาไปไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็จะมาไลฟ์สดในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นข่าวสารปัจจุบันนะครับผมอันนี้ก็ลูกเห็บตกหนักเป็นน้ำท่วมสูงเสมอนะครับผมเสมออกนะครับผมก็จะเป็นข่าวสารภัยพิบัตินะครับผมอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมก็ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับผมลูกเห็บตกจนน้ำท่วมนะครับผมโอเคครับเราเข้าไปอ่านนะครับผมสิ่งที่ผมไลฟ์อยู่ก็คือเป็นการเตือนสติคุณนะครับผมว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนะครับผมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับผมอันนี้ก็น้ำท่วมที่เวอร์จิเนียนะครับผมเมื่อเวลา20:00 นนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับผมน้ำท่วมเป็นยังไงครับโอเคน่ากลัวมากเลยครับอันนี้ก็น้ำท่วมเวอร์จิเนียนะครับผม
ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับผมในทุกส่วนนี้นะครับผมใครที่ชมผมไลน์นะครับผมก็คุณก็อาจจะโชคดีนะครับผมก็อีกท่านหนึ่งนะครับผมจะเข้าไปดูอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับนี่นะครับผมอาจารย์นพรัตนฉัตรนะครับรัตนฉัตรนะครับอาจารย์ท่านนี้ก็เก่งนะครับผมก็ตามมานานนะครับผมลองเข้าไปดูละโพสต์ใหม่ๆสดๆของท่านนะครับผมเขื่อนปรานบุรีท่วมเกาะกลางแล้วโอเคนะครับผมเขื่อนปรานบุรีอันนี้ดวงอาทิตย์เหมือนที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมลองเข้าไปดูนะครับผมอันนี้คืออะไรนะครับอาจจะเป็นดาวหางดิมูรุก็ได้นะครับดาวนิมูรุก็ได้นะครับอันนี้เป็นไลฟ์สดๆนะครับผมข้อมูลอัปเดตข่าวสารในครึ่งชั่วโมงในวินาทีนี้นะครับผมอันนี้จีนวางกำลังทหาร 60,000 คนนะครับผมเพื่อต่อสู้ในหนึ่งศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของเขานะครับผมอันนี้ก็ทหารจีนนะครับผมขอดูไลฟ์ก่อนนะครับผมว่ามีใครคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับแป๊บหนึ่งอันนี้ดูไลฟ์สดๆเลยของท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับผมเตือนไม่เกิน10 ชั่วโมงน้ำล้นเขื่อนแก่งกระจานถึงเพชรบุรีเที่ยง6 สิงหานี้นะครับผมท่วมยาว 1-2 เดือนนะครับผมโอเคครับอันนี้นะครับผมย้ำเขื่อนเขาแหลมเสี่ยงภัยพิบัตินะครับผม5 สิงหา 8 สิงหานี้ครับผมทั่วไทยตกฝนหนักนะครับผมดร.เสรีย้ำเตือนภัยนะครับผมเตือนเขื่อนวชิราลงกรณ์เร่งพร่องน้ำหลังพบรอยเลื่อนผิดปกตินะครับผมก็นี่ก็เตือนข่าวสารไว้นะครับผม
เคนะครับผมโอเคนะผมอาจารย์ท่านนี้ก็จบแล้วนะต่อไปจะเข้าเว็บพลังจิตนะครับผมเว็บพลังจิตก็มีข้อมูลข่าวสารด้านธรรมะด้านอะไรต่างๆมากมายนะครับผมจะเข้าไปที่เว็บบอร์ดนะครับเว็บบอร์ดแล้วก็เข้ามาเรื่องภัยพิบัติและการเตรียมการนะครับผมจะมาดูกระทู้สดๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่เคยเข้ามาหลายครั้งนะครับนานหลายวันแล้วนะครับผมภัยพิบัติเขย่าโลกบทเรียนเขื่อนแตกโอเคก็ผมก็ชอบเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับผมพลังจิต .com นะครับผมเพื่อมาศึกษาข้อมูลธรรมะแล้วก็ภัยพิบัตินะครับผมก็จะมาอ่านกระทู้คนในนี้นะครับผมเพื่อเป็นการเตือนสติแล้วก็เตือนสิ่งต่างๆว่าให้เราเร่งทำคุณงามความดีไว้ในช่วงชีวิตของเรานะครับผมสิ่งต่างๆมันก็ไม่แน่นอนนะครับผมชีวิตคุณก็ไม่แน่นอนรวมทั้งชีวิตผมด้วยนะครับผมก็ไม่แน่นอนเช่นกันนะครับผมแต่ผมก็ฝึกสมาธินั่งสมาธิภาวนาเป็นทุนไว้แล้วนะครับผมแล้วผมก็มีหน้าที่มาไลฟ์เช่นนี้นะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมเต็มที่นะครับผมไม่ต้องการอะไรนะครับผมต่อไปมาดูเลยนะครับผมซูมเข้าไปนะครับซูมไม่ได้ตลิ่งจะพังแผ่นดินอาธรรมจะล่มเป็นทะเลโอเคอันนี้โพสต์นานแล้วนะครับผม30 ปีแสนครั้งแผ่นดินไหวอีเหนาสถิติชี้มีโอกาสเขย่ามากกว่า7 จุดริกเตอร์โอเคไม่เกิน5 วันเขื่อนแก่งกระจานล้นสปินเวย์เพชรบุรีสั่งทุกอำเภอรับมือโอเคนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับผมเพชรบุรีไม่เท่าไหร่ครับนี่ผมจะไลฟ์สดๆดูให้ดูเลยนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วแต่ก็พยายามเข้ามาดูนะครับโลกเป็นอะไรรวมภัยพิบัติครั้งใหญ่ในช่วง1 เดือนนี่ลองเข้าไปดูหน่อยนะครับน่าสนใจครับจะอ่านให้ฟังนะครับผมช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแทบจะทุกทั่วมุมโลกเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายที่พิษพายุโซนร้อนโซนจีนถล่มเอเชียนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสิ่งทั้งหลายมันไม่แน่นอนนะครับผมตั้งสติไว้นะครับผมไม่มีใครสามารถอยู่รอดพ้นโดยที่คุณก็เกิดขึ้นทุกคนนะครับผมภัยธรรมชาติภัยพิบัตินะครับผมก็เกิดขึ้นกับทุกคนทั่วโลกนะครับผมอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผมขอให้คุณมีสติไว้นะครับผมขอเปิดรูปก่อนนะครับช้าหน่อยครับผมก็มีหน้าที่สร้างโลกแบบนี้นะครับผมมาเกิดเป็นมนุษย์ดาวโลกแล้วผมมีหน้าที่สร้างเช่นนี้ครับผมโลกในยุคต่อไปนะครับผมทุกคนจะร่ำรวยมั่งคั่งไปทุกคนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับลองเข้าไปดูนะครับผม
กจะเป็นเช่นนี้นะครับผมก็ปัจจุบันผมก็ขายอันนี้อยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมภาพมันไม่ขึ้นภาพไม่ขึ้นนะครับผมนี่ครับผมอันนี้ก็งานขายผมนะครับผมแจกันโมเดลโลกสวยนะครับผมก็ผมก็ขายงานชิ้นนี้อยู่นะครับผมก็มันจะมีดาวโลกอยู่ตรงกลางนะครับผมแจกันดาวโลกนะครับผมแล้วก็จะมีอักษรเฮงๆร่ำรวยแล้วก็ริชนะครับผมฐานข้างล่างนี้ก็จะเป็นเป็นกลีบกุหลาบนะครับผมอยู่พื้นฐานของโลกนะครับผมเป็นรูปหัวใจนะครับผมแล้วก็จะมีครอบด้วยกระจกนะครับผมเป็นลายกระหนกนะครับผมตรงนี้นะครับผมลายกระหนกสองข้างนะครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับผมส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์ธงชาติต่างๆที่ผมจะขายทั่วโลกนะครับผมสติกเกอร์นี้สามารถแกะได้นะครับผมอันนี้ก็ลายกระหนกลายอะไรก็เป็นสติกเกอร์เช่นกันนะครับผมขายได้ทั่วโลกนะครับผมไลฟ์สดแล้วผมก็ขอขายของด้วยนะครับผมเป็นโมเดลโลกสวยนะครับผมก็จะประมาณแบบนี้นะครับผมก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็แอด ID ได้นะครับผมที่0926561698นะครับผมโอเคนะครับผมแป๊บนึงนะครับถ้ามึงมีความฝันอันสูงสุดของมึงอย่าไปสนสายตาที่ดูถูกดูแคลนของคนอื่นโอเคครับผมนี่ก็เป็นความฝันของผมนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมเต็มที่แล้วนะครับผมใครที่มาชมรับมาไลฟ์ก็ขอให้โชคดีนะครับผมขอให้คุณเป็นเช่นนี้นะครับผมขอให้คุณเป็นโลกของคุณนะครับผมและโลกของผมเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนี่คือความฝันของผมนะครับผมโลกของคุณก็จะเฮงๆร่ำรวยนะครับผมบิชนะครับผมนี่คือโลกของผมนะครับผมและผมก็จะเป็นผู้สร้างโลกใบนี้ให้มันสงบสุขให้มันซีวิไลซ์นะครับผมตามคำทำนายของพระสมเด็จพระจารย์โตนะครับผมยุคต่อไปเป็นยุคแห่งความซีวิไลซ์นะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมเต็มที่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็โลกอนาคตอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับผมในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ทุกคนช่วยกันสร้างโลกใบนี้นะครับผมให้มันน่าอยู่นะครับผมก็ถ้าใครรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็คราวหน้าผมจะมาไลฟ์ต่อเรื่องอะไรก็ลองเข้ามาติดตามแล้วลองเข้ามาชมได้เลยนะครับผมชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับผมกดไลค์หรือกดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันหน่อยก็ยังดีนะครับผมก็วันนี้จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ